Çöktüler sanatın, fakat ile uzattın. Baktın benim canaştın. Aru asıl tanelin, halleyligen bölüküm. Atenindin tilegi, baktı o bol bereke. Kız aldakтай can elin, kıymay kaldı ataken. Kılım baskan akdenin, kız uzadı sandegen. Kızım çırağım, oy diregen çınarım. Ayılından atladın, kayınçurtka uzadın. Asıl oydun edi bol, halkı oydun gidi bol. Akçoğluğum bulamay, alganındın teni bol. Durumdan uçup gidiyor bizden bölünüp, barasın kayıcık bitler gittiydi. Özüyümde kalal, özüyüm al, sadakam. Argan жерден тақтатқан, балада тақтатқан. Келін болғын иманды, айылыңа мен жаққан. Қайры оспан солғын, қайненіңнен туылғын. Қабағыңды бір көрмей, қайын жұртың қуғансың. Барғаныңа құт болғын, босығың құт болсын. Өсігіңді көбіртіп, алған жарға жүк болғын. Ар тілектен еми бол, асыл ойдың кені бол. Ақ жолың болғамай, алғаныңдың теңі бол. Кызым чырағым, бой тиреген чыналым. Айылыңдан аттадым, қайын жұртқа ұзадым. Барган жеризден баттапсың. Келиңиздер, аксакалдар, бата берчилер, келиңиздер ушул жерге. Кимден баштайбыз аксакалдардан? 2 жашка жашнакай бата берип, турмуш сапарына жолго салалы. Кыздын атасы апасына акырына берели, абалар сүйлөңүздөр, аксакалдар чоңдор келиңиздер. Kızım Roza, kүйөө балам Asqar. Барған жер бақ, тасын барғаннан, көзге өтін. Келешегің болсын, тұрғысың алып жастарынан болсын. Денсаулық болсын, не башқа несін, күне албайсың да. Бақылы болар. Maydı qağılay bir deme. Rozа, bargan yerine bақтап. Öyle öz kuyağına koyduktan ömrün uzun bolsun. Baktılı bolğula, bana çakalı bolğula. Uyutup çurtu ul üstüne enesi olup, ataz oğlu yürüyor bile. Bargan jerinden bastap kıla ömürlörüңüz uzun bolsun, densoğluğuңar çың bolsun. Rozanın bargan jerinde Allah bir özü koldosun, altından saray oynosun. Altından saray içinde baldarың çokka oynosun. Tengriň özü koldosun, temirden korgon oynosun. Temirden korgon içinde Ayşa, neverilerin çokka oynosun. Dağım ne deyin emi? Baktılı bolğular. Ömrüňer uzun bolsun, yoluňar şıdır bolsun. Turmuşdan jolun boşa gözün artaqany kezmeýär, boşa goňoý.
Kadamlar baytalдуу болсун, кармашкан колуңар төбөлүктүү болсун. Барган жериңен бак таптагылайын. Ошол жерден очорго жар бол, бордолуу шаар бол. Ömrüңөр uzun болсун, баланы чакалы болгула, бактылуу болгула. Эки жакты тең сыйлаган жаштардан болгула. Siz de bir söylep koymak isteriz. Барган жериңен бакталай бер, бөгөрү агарып, эч жамандык көрбөй. Балдыңан малайды, артаңан бал ыйлап, жакшынакай келинден, атага энеге наалат келбей турган жакшынакай бүлөгөр. Элиңен журтуңан батала турган жакшынакай бүлөгөр. О меймиз, барган жериңен бөгөрү агарып, Айсага жакшынакай келиндерден бол. Olmayın. Almaz Ege, geliniz çoğayınız bana. Balam çekeceğim. İlahi suyumuzdur. Барган жерден бактап келген туугандар баарына эсеп коеюн, келген карамдарга ыраазы болдум. Рахмат. Айтканыңар келсин. Роза, Аскар, Нати, кармашкан колуңуздар бөлүктүү болсун. Ата-энелериңиздер, бир туугандарыңыздар, жан жаракерлериңиздер кандай көз жаш менен сиздерди узатып атат. Ушулардын көзүнөн ар бир аккан тамчы жаш экөөңүздөрдүн бактыңыздар болсун деп тилеп кетели. Кудагый кана, Нати сизге алтындай болгон кызым кудагыйыңыз тапшырып турат. Сөйкө таккан, апакай баккан. Күмүштөн сөйкө таккан, күн тегизбей баккан ай чырайлуу кызым тапшырып турат. Сизге келин эмес, кызыңыздай кылып кабыл алыңыз. Аскар буларга күйөө бала эмес, уулундай кылып кабыл алсын. Бириңиздерге уул, бириңиздерге кыз кулук болсун дейли. Аскар Наке сага бүгүн ата-энеси аманат кылып өмүрлүк жарыңды өмүрлүккө дайындап тапшырып отурат. Андыктан аздеттеп, бапестеп багып алыш, карап алыш сенин колуңда алтыным. Наке Роза кызыбыз бүгүнкү күндөн баштап сага аялың эмес, аярың болсун. Роза кыз Аскар сага бүгүнкү күндөн баштап күйөөң эмес, күйөрүң болсун. Кармашкан колуңуздар дөөлүктүү болсун. Аса таяк колго алып дуана келсин эшигиңерге. Ак ул берсин бешиңерге. Кыргылдой кылакта кыдыр келсин эшиңерге. Аймончоктой кыз берсин бешиңерге. Сүттөй ак суудай тунук болгула, ушагайым кептең алыс болгула. Атанын мээримин, эненин ак сүтүн актаган жубайлардан болгула. Байсалдуу аттын үзүлбөс бак баштаган көчтү болгула. Ополтодой бийик огрулууга жалпы журтка дароо болгула. Кылыч кыны менен кыргыз салты менен деп отандыктан кыргыз сүйгөн жаш жубайлардан болгула. Өмүрүңөр узун, өрүшүңөр жайык болсун. Жашоонун ош кыйыш аңгек дөңгөлүндө турмуш арабасынын дөңгөлөктөрүн биргеликте ата-энелериңиздер менен, бир туугандарыңыздар менен сүйлөп жүрүңүздөр. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жүзүңөрдөн күлкү, жүрөгүңүздөрдөн сүйүү, ал эми көкүрөгүңүздөрдөн эч качан ыйман арылбасын. Кайын журтка кайрымдуу, ата-энеңиздерге мээримдүү, ыймандуу, жакшы жубайлардан болуңуздар.